Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kawan-kawan di Nusantara, warga dunia. Ini kita berada di Anggar atau pelabuhan kapal Pulau Panjang, Air Bangis, Kabupaten Pasaman Barat, Sumatera Barat, Indonesia. Suasana di Anggar ini sangat unik sekali, sangat eksotis, sangat menarik. Inilah suasana kehidupan sehari-hari di masyarakat Pulau Panjang yang ingin menyeberang ke Air Bangis. Bagi kawan-kawan yang belum subscribe, tolong tekan tombol subscribe-nya untuk mendukung channel YouTube Rizal Dosen. Subscribe itu gratis dan bisa berhadiah video-video berikutnya. Terima kasih, mari kita saksikan video berikut ini.